Herkese Bali'den selamlar, sevgiler. Bu videoda sizlere Bali'ye yerleşmeye gelen Türklerin yaptığı 5 büyük hatayı söylemek istiyorum ve burada yaşadıkları zorlukları da biraz size anlatmak istiyorum. Videoya başlamadan önce kısa bir hatırlatma. Videoyu beğenip paylaşırsanız, yorum yazarsanız çok sevinirim. Biliyorum ki aranızda yorum yazmayı sevmeyenler de var. Sadece Serkan Gürel'e destek bile yazsanız bu bile yeterli. Ve şunu rica edeceğim, birçok beni desteklemek isteyen iyi niyetli sadece nokta, virgül veya emoji koyanlar var. Bunlar spam'e düşüyor. Yani hiçbir faydası olmuyor kanala, bilginiz olsun. Yani sadece Serkan Gürel'e destek veya destek olarak yazarsanız bu büyük bir faydası oluyor videolara. O zaman şimdi 5 büyük hatadan bahsetmek istiyorum. Birincisi, Bali'ye gelmeden bölge belirlemek isteyen birçok kişi var ve bunu bana soruyorlar. Bu çok büyük bir hata olduğunu, neden hata olduğunu size anlatmak istiyorum. Öncelikle daha önce hiç Bali'ye gelmemiş, tatile bile gelmemiş ama burada şirket açan veya oturumunu alan birçok Türk var. Şimdi gelmeden önce bana ulaşıyorlar. Serkan Bey, sen nereyi tavsiye ediyorsun? Biz nerede yaşayalım? Şimdi bu çok büyük bir hata. Neden? Şimdi Sanur, bakın Bali'de birçok güzel nokta var. Sanur var, Canggu var, Canggu'nun yanı sıra Ubud var, yukarısı var, Singaraja tarafı, benim yaşadığım taraf. O kadar çok yer var ki. Burada bence gelmeden kafanıza ben şurada yaşayacağım, Bali'nin şu bölgesinde yaşayacağım veya Bali'nin şu bölgesinde yaşayacağım gibi aklınıza bir şey koymayın. Buraya geldiğinizde ilk olarak yapmanız gereken Bali'yi gezmek, turist gibi gezmek. Yani yerleşmeye bile geldiysen, şirketin açıksa, oturumun varsa bile geldiğinizde ilk yapmanız gereken Bali'de gezmek ve ilk olarak Bali'yi bir tanımak. Çünkü videolarda gördüğünüz mesela diyelim ki Ubud çok güzel gözüküyor videolarda ama size bazı nedenlerden dolayı uymayabilir. Ubud'da bir tane özel okul var mesela. Şimdi ama Sanur tarafında çok daha fazla özel okullar var. Mesela bu nokta size çok önemli olabilir. Belki Ubud'u beğenmeyeceksiniz. Videolardaki gibi size orada iyi hissettirmeyecek. O yüzden bence böyle bir şeye fixlenmeyin. Geldiğinizde ilk olarak Bali'yi bir gezin. Nerede nasıl hissediyorsunuz? Siz nereyi beğendiniz? Bana soruyorlar. Ben diyorum ki yani her yerin kendine göre artıları ve eksileri var. Her yer güzel. Sanur'u güzel, Seminyak tarafı da güzel, bazı bölümü. Uluwatu var, Canggu var, Ubud var. Her yerin kendine göre dediğim üzere artıları ve eksileri var. Kesinlikle gelmeden bir bölgeye odaklanmayın. Geldikten sonra buna karar verin ve daha sonra evinizi veya işinizi o bölgede araştırmaya başlayın. Gördüğüm kadarıyla Bali'ye gelenler arasında en büyük yaşanan sıkıntı da şu. Birçoğuyla zaten benden şirket açanlar veya oturum alanlar benimle irtibat halinde oluyor. Buraya geldiğinde Bali'ye aradan bir hafta geçiyor mesela veya 5 gün geçiyor, beni arıyorlar. Tamamen stres olmuşlar. İşte ya Serkan Bey, aradan 5 gün geçti veya bir hafta geçti, biz hala ev bulamadık, hala düzenimizi oturtturamadık gibi böyle stresler ben görmeye başladım. Şimdi burası bakın Türkiye değil. Bali'de her şey çok daha yavaş ilerliyor. Artı bilmediğiniz bir yer. Yani şöyle düşünün, bakın ben bugün çantamı alıp Türkiye'ye gelsem, ben Türkiye'de yani bildiğimiz kendi ülkemizde bile ben bir haftaya düzenimi oturtamam. Ev bulacağım, işte bir daha arabamı alacağım, onu düşüneceğim, nerede tam olarak yaşayacağım. Ya bu öyle hızlı olan bir şey değil. Yani eğer Bali'ye gelip de bir hafta içerisinde ya biz daha evimizi tutamadık, işte yerimizi tam oturtturamadık, şey yapmadık, buna strese girecekseniz ciddi anlamda sorun yaşarsınız. Şimdi bunun sebebi de şu. Bakın burada çok büyük bir para tasarrufuna da girebilirsiniz. Nasıl olacak bu? Türkiye'deki gibi mesela sahibinden.com veya bazı siteler var. Oralardan kiralık evlere bakabilirsiniz. Burada o tarzda siteler yok. Şöyle yok demeyelim, var da bunu kuranlar birçoğu yabancı. Yani %70. Tabii ki yerli de var aralarında. Instagram sayfaları var ve web siteleri var. Ama burada işte diyelim ki yabancılar bu işleri yapıyorlar. Adamlar evi alıyor, bir boya badanasını yaptırıyor, biraz bakım yaptırıyor. 2 kat, 3 kat fiyat koyuyor. Şimdi siz oralardan bakınca fiyatlar çok yüksek geliyor size. Diyorsunuz ki ya demek ki Bali'de her yer böyle pahalı. Hayır, öyle değil. O siteler yabancılar tarafından işletiliyor ve oralar restore edildiği için de çok pahalıya veriliyor. Siz ama
kendiniz kendi çabanızla burada lokal yerleri bulduğunuz zaman siz biraz oraya bakım yaparsanız çok daha uyguna gelecektir. Şimdi gelen Türkler şöyle oluyor, bakın. Aradan 3-5 gün geçiyor, paniklemeye başlıyorlar. İşte stres yapmaya başlıyorlar. Biz hala ev bulamadık, şey yapamadık. Artık ondan sonra gözlüğü karartıp bir siteden gidip çok pahalıya, ben duyduğum rakamlar, inanılmaz rakamlar duyuyorum. Yani aylık 1000 dolar, 1500 dolara ev tutan Türkler var burada. Yani villa tutan Türkler var. Bu aynı yeri siz yarı fiyatına da tutabilirsiniz. 700-800 dolara da. Ama sadece acele ettiğiniz için mecburen bu sitelere yönelip oradan çok daha pahalıya tutuyorsunuz. Bunu bence yapmayın. Bali'ye geldiğinizde lütfen daha rahat, daha zamana yayarak bu işleri yaparsanız çok daha iyi olur. Ve şunu da söyleyeyim, eğer geldikten sonra gezdiğiniz bölgelerde ilk önce bir karar verin. Nerede yaşamak istiyorsunuz? Mesela diyelim ki siz Ubud düşündünüz, Ubud'da yaşamak istiyorsunuz. Daha sonra yapmanız gereken, kahve içmeye mi gittiniz, kahvaltı yapmaya mı gittiniz veya bir restoranta mı gittiniz? Orada lokallere durumunuzu anlatmak. Biz buraya geldik, yerleşiyoruz. Biz burada kiralık ev arıyoruz. Bizim bütçemiz şu kadar, fazla abartıya kaçmadan biz ev arıyoruz. Bize yardımcı olur musun? Tanıdığın var mı? WhatsApp numaranı alabilir miyim? Bu tarzda yerlilerle iletişime geçerseniz bakın nerede ne çıkacağı belli olmuyor. O onu arıyor, o onu arıyor, o onu arıyor derken bir eve gidersiniz, evi görür, beğenmezsin. Adam orada başka bir arkadaşına yönlendirir, eve gidersin, çok güzel bir ev çıkar, direkt tutar geçersin. Ya bu çok önemli bir şey. Bakın web sitelerden ziyade yerlilerle bu işi yürütün. Tabii ki yerlilere de bakın, eğer işte hani yardımcı olursan seni de göreceğim, 50 dolar, 100 dolar her neyse bu tarzda yaklaşım yaparsanız gerçekten hızlı bir şekilde sonuçlara varabilirsiniz. Bunlar bir haber yaydığı zaman gerçekten güzel sonuçlar çıkabiliyor. Benden söylemesi, acele etmeyin. Ve şu da var, acele edip de çok pahalıya ev tutanlar var Türkler ve daha sonra da bunu sosyal medyada veya farklı yerlerde işte Bali hiç de ucuz yer değilmiş, işte çok pahalı, biz ev bulamadık uygunu. Hayır, sen sadece panik yaptın, acele ettin ve gittin pahalı sitelerden ev tuttun. Yani öyle bir şey yok. Senin bu başarısızlığın, yani yapamadığın için, daha bilmediğin için bunu sanki Bali hep böyleymiş gibi farklı insanlara da bunu yansıtıyorlar. Aslında hata tamamen %100 kendilerinde. Böyle bir durum var. Gelelim 3. büyük hataya. Serkan Gürer'e fazla güvenmeyin. Şimdi bunu söylerken de tabii bunu biraz açalım. Çünkü kötü niyetli videolar, tabii ki iyi niyetli izleyenler de var, faydalananlar da var. Bir de kötü niyetli izleyenler de var. Bunu farklı yerlere çekmek isteyen insanlar da çok olacağını biliyorum. Hemen bunu açalım. Şimdi benden şirket açanlar, oturum alanlar buraya geliyor. Biz burada fikir alışverişi tabii yapabiliriz. Burada nerede yaşamak istediğini karar verdikten sonra orada araştırma yapabiliriz. Bu konularda hiçbir sıkıntı yok. Demek istediğim şey ne? O da şu, şöyle bir rahatlık olduğunu gördüm ben. Benimle iletişim halinde olan, benden şirket açan veya oturum açan kişiler buraya geldiğinde akşamları beach barlarda geziyorlar. Gündüz restoranlarda geziyorlar. Bana ya Serkan Bey bize ev bulur musun deyip kenara çekiliyorlar. Hiçbir kendilerinin bir çabası yok. Bak, hiçbir çaba yok. Kendileri tatil yapıyor bir nevi. Aslında yerleşmeye gelmiş. Tatil yapıyor ama Serkan bulur ya zaten. Serkan her yere hakim. Hayır, Serkan her yere hakim değil. Ben Singaraca bölgesinde, yaşadığım bölgede yukarıda, buraya hakimim. Çünkü burada birçok yeri biliyorum. Burada benim eşimin ailesi burada. Buraya biraz daha hakimim. Ama güncel olarak diyelim ki sen Canggu'yu seçtin. Canggu'da güncel ev kiraları kaç para, nerede ev var uyguna, hangi orayı ben de bilmiyorum. Araştırma yapılabilir. Tabii ki biz de bakarız, söyleriz. Bakın şurada bir yer varmış, şuraya da bak. Ama siz de o mücadeleyi vermeniz gerekiyor. Yani sizin de gidip lokallerle görüşüp biz burada ev arıyoruz, gidip bir bak. Mesela geçen Bali'ye yerleşen buraya Türkler geldi. Kendileriyle konuştum. Aradan işte bir hafta geçmiş. İşte Serkan Bey ne oldu, ev buldunuz mu? Dedim ki siz kaç tane ev baktınız dedim o bölgede. Ya biz henüz bakmadık, biz size söyledik ya. Tamam, bana söylediniz de yani sen hiç mi şey yapmadın? Yok, biz nereden bulacağız? Ya nereden bulacağız diye bir şey yok. Sen bir defa yerlilere hiç söyledin mi böyle ev aradığını, durumu anlattın mı? Hayır, şey yapmadım. Bu şekilde olmaz.
her şeyi buraya orada zaten Serkan var. Serkan bizim her şeyimizi halleder. Olursa bu olmaz. Mesela beni arıyorlar. Serkan Bey motor alacağız, nereden alalım? Ya benim özellikle bir motor satılan, ben Singaraca'da gittim Honda'dan bir yerden aldım. Yani özellikle bir yer bilmiyorum ki, ama Denpazar'da 500 tane zaten şube var. İstediğiniz yerden satın alabilirsiniz. Hani bunu bile bana sormanıza gerek yok ki, gidersiniz, bakarsınız, alır çıkarsınız. Yani burada benim size katabileceğim veya bir şey yok. Serkan Bey biz araç alacağız, nereden alalım? Ya galericiler var, gideceksin, konuşacaksın, beğeneceksin, alacaksın, pazarlığını yapacaksın. Yani benim orada yapabileceğim bir şey yok orada. Hani benim sanki ben burada yaşıyorum diye, benim galerici tanıdığım var, uyguna veriyor. İşte motor satan yer tanıyorum, uyguna veriyor. Uçak biletleri bize bedava, her şey. Böyle bir şey yok. Ben de aynı şekilde mesela motor aldığım zaman, benim ev burada olduğu için, Singaraca'da olduğu için gidiyorum mesela, Honda mı alacağım? Gidiyorum Honda şubesine, bakıyorum. Ona göre alıyorum. Başka hiçbir ekstra bir şey yok yani burada. Artı, size katabileceğim bir artı yok. Ha şunu da hemen belirteyim. Gerek motor alırken, gerek araç alırken burada fiyatta böyle oynama yok. Zaten orada fiyatlar belli. Yani gittiğinizde birçok yerde zaten motorun üzerine ikinci else fiyatları yazıyor. Veya sıfırsa zaten fiyatları belli. Yani ben orada gelsem bile, sizinle birlikte hareket etsem bile katabileceğim hiçbir şey yok. Onu size söyleyeyim. Yani burada geldiğinizde artık burada yaşayacaksanız ve buraya adapte olmak istiyorsanız, halka karışıp halkla birlikte burada güzel kontaklar kurmak. Bakın örnek vereyim size. Sevdiğim bir Türk abi buraya geldi. Tamam, o adam burada 6 ay kalacak, gidecek, geri gelecek. Böyle bir yerleşim düşünüyor. Ben o adamdan birçok şey öğrendim. Niye? Adam oraya gidiyor, öğreniyor, buraya gidiyor, bir şey öğreniyor. İşte ben mesela motor kiralama 70'e buldum. Yani bulabiliyordum. Bulmuş adam mesela 45'e veriyor günlüğü, 45 rupiye. Yani çok ucuz ya gerçekten. Mesela bu da ne yapmış? Ona sorarak, o yerliye sorarak, buna sorarak o da öğrenmiş. Ben de ondan bir şey kapıyorum, o da benden bir şey kapıyor. Bu olur. Ama her şeyi Serkan, ya sen zaten Serkan var orada, zaten her şeyi bizim evimizde bulur, aracımızı da alır, motorumuzu da alır. Böyle bir beklentiye girerseniz emin olun bir sonuca varamayacaksınız. Çünkü hak vereceksinizdir ki ben herkese yetişemem. Bu şekilde hani bir ilerleme olmaz. Benim de burada işim var, gücüm var. Ha ciddi şeylerde. Mesela diyelim ki bir dükkan buldunuz. Notere gidilecek, devredilecek. Ha orada yalnız gözükmeyin. Biz buradan yerli kayınbaba aile biz de gelelim, kalabalık gözükelim, onu yapalım. Ha böyle şeylere gelelim. Yapalım, faydamız olsun size. Bunun faydası olur. Ciddi şeylerde. İşte 25 yıllık bir yer kiralıyorsundur, villa, orayı kiralamak istiyorsundur. İşte oraya gelelim, kalabalık gözükelim, görülelim. Ha, böyle şeyler anlarım. Ama tutup da efendim işte motoru nereden alırım, şunu nereden alırım, ya nerede yemek yerim, nerede terlik alırım, hayır şaka değil yani iş oraya kadar gidiyor yani. Eğer ben zaten ya bak bu şekilde olmaz demesem, ciddi söylüyorum size, bak ciddi söylüyorum. Serkan Bey cımbız alacağız, nereyi tavsiye edersiniz? Serkan Bey terlik hangi yerde güzel var? Yani iş buralara kadar gidecek yani. Ya çok açık ve net. Ve şunu da söyleyeyim, lütfen insanları da bizim çünkü Türk kafası herkes öyle değil ama var. Mesela yerliye gidip de bedava iş yaptırmaya da çalışmayın. Siz bana ev bulur musunuz, bakar mısınız? İşte biz sana bir şeyler atarız. Yapmayın. Bir çıkarın 20-30 dolar, bir sıkıştırın eline. Ya şöyle bir araştırma yapar mısın? Yardımcı ol. Bulduktan sonra da seni göreceğim. Bir 50-100 dolar veririm sana. De. Yani adını koy. Ya tutup da böyle, çünkü bana bile yapıyorlar. Kaldı ki yerliye neler yaparlar. Bana diyor mesela, Serkan diyor işte ev buldu, sana da atarız diyor bir şeyler. Tabii onlara dediğim cevap şu. Sen beni rahat bırak, ben sana bir şeyler atayım. Ya böyle olmaz. Yani bu şekilde hiçbir yere, ya bir tek ben değil, buradaki insanlara da lütfen bunu yapmayın. Daha böyle bir hani kendiniz, ya biraz empati yapmaya çalışın. Karşı tarafı da anlayın. Yoksa adam senin için niye uğraşsın ki ya? Niye gitsin? Adam çalışıyor, işi gücü var. Gidip sana şey mi yapacak? Ev mi bakacak? Veya bunu mu isteyecek? Bunu mu yapacak? Hayır. Yani onu da biraz görün. Yani yerlilerle aranızı iyi tutun. Numaralarınızı alın. Görüşün. Gelelim 4. büyük hata. Bali'ye bir iş fikri olmadan gelen birçok Türk olduğunu gördüm ve burada bilmediği işe girmeye ve batmaya o kadar müsait ki ve o kadar yatkın ki anlatamam size. Bundan uzak durun.
Buraya geliyor. Serkan Bey diyor restoran açsak nasıl olur? Ya güzel olur. Yani biliyor musun daha önce yaptın mı? Yok yapmadım, açarız. Ya yapmadım açarız ne demek? Sen restoran adına ne biliyorsun? İşletme hakkında, o restoran işletmesi hakkında ne gibi bilgin var da sen orada başarılı olacaksın? Bu adam, bakın bu kişilerin batması %99. Veya ilerleyemeyeceği, bir şeyler yapamayacağı. Çünkü anlamadığı bir iş. Ha bazı iş dalları vardır. Çok bir bilgiye sahip olmana gerek yok. Ama restoran bunlardan bir tanesi değil. Çok zor. Bakın Ubud'da arkadaşlarımız restoran işletiyor. Eti ayrı kalite olacak, sosları ayrı kalite. Bütün her şeyle nasıl bir zor iş olduğunu gördüğüm için adam hayatta bir restoranda yemek yemekten başka yapmamış bir şey. Restoran açmaya gelmiş Bali'ye. Bunları yapmayın. Bildiğiniz işe yönelin. Serkan Bey ben ne iş yapayım? Bana sormayın. Ben sizi tanımıyorum ki. Ya siz hangi alanda iyisiniz, hangi işi bilirsiniz, hangi işi bilmezsiniz? Ben bunu bilmem ki. Diyelim ki ben size dedim kafe aç. Tamam sen kafe açtın. Neye göre kafe açtın? Sen kafe işletmesini biliyor musun? Kafe nasıl işletilir? Hangi kahve kullanılır? Hangi işletme? Bunu biliyor musun? Bilmiyorsun. Şimdi bu da olmaz. Ama bazı işletme var. Mesela villa kiralama. İşte sen bir yer kiralarsın, sana 10 dolara denk gelmiştir. Orayı 60-70 dolara kiralamayı planlıyorsundur. Ha bunun içerisinde boya badanasını, ha bu olabilir. Neden? Çok böyle derin bilgilere gerek yok. Ne yapılabilir? İşte empati yaparsın. Dersin ki ya burada misafir nasıl rahat eder? Şuraya bir fön koyalım. İşte lazım oluyor. Kadınlar bunu ihtiyaç olarak görüyor. Bir fön koyalım. Yatağı temiz olsun. Çarşafını böyle yapalım. Şu dekoru koyalım. Hani bu bir nevi yapılabilir. Çok fazla bilgin olmadan da. Ama bazı işler var ki kafe işletme, restoran gibi, bunlar lütfen çok dikkatli olun. Bilmediğiniz işe, sadece ben örnek veriyorum, farklı işler de söylüyorum. Hiç bilmediğiniz bir işe lütfen girmeyin. Hangi alanda iyiyseniz, daha önce hangi işleri yaptıysanız bu alanlarda ilerlemeye çalışırsanız sizin için daha iyi olabilir. Yani birçok kişi burada, Türklerde başarılı olan da var, başarısız olan da var. Ama emin olun bu hep karşı tarafa tabii suçu bulurlar ama aslında %100 suç kendilerinde. Evet, bir başka çok büyük yapılan bir hatadan daha bahsetmek istiyorum. O da Bali'ye daha önce hiç gelmemiş, tatile bile gelmemiş. Buraya direkt işte şirket açıp gelenler var. Bu şekilde geldiği zaman burada ev araştırırken, dükkan araştırırken bir yeri beğendiği zaman veya fırsat bir yer denk geldiği zaman orayı alabiliyor. Ama şirket olmadan, oturum olmadan buraya gelip de çok para harcayıp ama hiçbir sonuca varmayan bir sürü ben burada kişi tanıdım, Türk tanıdım. Şimdi şöyle bir şey, ben gelmeden şirketinizi açın, oturumunuzu açın, işte öyle gelin diyorum ve demiyorum. Nasıl? Şimdi bunu da anlatayım size. Eğer böyle bir şey aklınızda varsa, isterseniz ilk olarak bir tatile gelin, burayı bir görün. Daha sonra eğer evet ben burada yaparım, gerçekten güzel, hoşuma gitti derseniz gidersiniz Türkiye'deki işlerinizi toparlarsınız. O sırada şirket oturum başlatırsınız. Bunların hepsi bittikten sonra gelmeniz gerekiyor. Eğer yatırım için düşünüyorsanız. Ama hayır, ben oraya gelmeden direkt gelip bir yerler bakmak istiyorum diyorsanız şirket veya oturum olmadan gelmeyin. Neden? Buraya geliyorsunuz ve hiçbir şekilde bir ilerleme olmuyor. Benim başıma gelen şeyleri söyleyeyim size. Buraya geliyorlar. Hemen ikinci, üçüncü gün arsa araştırıyor, villa araştırıyor, dükkan araştırıyor. Sonra bir şey buluyor. İyi fiyat geliyor. Yani hesap yaptığınca beğeniyor dükkanı veya mekanı beğeniyor. Bana ulaşıyorlar. Serkan Bey burayı kaçırmayalım, nasıl yaparız? Ya nasıl yaparız diye bir şey yok. Şirket yok, bir şey yok. Sen niye yer bakıyorsun ki? Ya ben gelmişken tabii yer bakmak için geldim buraya. Ya tamam da şirket yok. Sonra hep teklif şu. Serkan Bey senin adını alabilir miyiz? Senin şirketin adını alabilir miyiz? Ben şirketi hemen başlatayım. 1 ay sonra, 2 ay sonra ben üzerime alayım. Veya senin kayınbabanın üzerine yapabilir miyim? Ben böyle bir şeye girmek istemiyorum. Bilginiz olsun. Ben öyle her gelene gideceğim, kayınbabayı göndereceğim. Üzerimize alacağız. Sonra sen şirket açacaksın. Sonra biz sana geri vereceğiz. Biz böyle bir şeye niye girelim ki? Ne saçma bir şey, ne gerek var?
Hani bizi de beni de mağdur ediyorsunuz bu konuda. Kendiniz de mağdur ediyorsunuz. Eğer karar verdiysen Bali'de bir şeyler yapmaya ben gidiyorum arkadaş. Orayı araştırmaya gidiyorum diyorsan şirket oturum olmadan buraya gelme hiçbir şey yapamaz. Kimse seni zaten dikkate bile almaz. Git de ki bir yer bak. Adam diyecek şirket var mı yok, oturum var mı yok. Tamam der göndeririz. Yani ben bile bana çok var geliyor buraya Serkan Bey dükkan var mı bakabilir miyiz, ev var mı, şey var mı, şirketiniz yok, ben size yer gösteremem, yani yanlış anlamayın, 2 ay 3 ay sürüyor şirket kurulumu. Sizi kim bekleyecek 2-3 ay, hele bir de fırsat yerse, fırsat bir yer 2-3 ay bekler mi? Beklemez. Ne oluyor bu sefer? Kaçırmamak için karşı tarafı baskı altına alıyor. Serkan Bey sizin adınızı alsak ne olur? Şirketin adını alsak ne olur? Kayınbabaya şey olsa olur. Ne gerek var böyle bir şey? Niye girelim? Lütfen bunu iyi planınızı yapın. Eğer kararsızsanız ilk önce bir tatile gelin. Ama tatile geldiğinizde de gidip de dükkan bakmaya, ona bak, boşu boşuna zaman. Çünkü bulduğunuz bir yeri tutamayacaksınız, hiçbir şey yapamayacaksınız. Bu da benden size bir fikir olarak sunmak istedim. Buraya yatırıma veya yerleşmeye gelenlere hep söylüyorum. Turist gibi bir hafta gezin. Bana ne diyorlar biliyor musunuz? Ya Serkan Bey biz buraya yatırıma geldik, yerleşmeye geldik. Vaktimiz yok. Nasıl gezelim? Veya niye gezelim? Ya öyle değil işte, gezeceksiniz. İlk önce bir Bali'yi bir tanıyın. Yukarıda ne var, orada ne var, orada ne var bir görün, bakın. Belki orada fırsatlar göreceksiniz, bir şeyler göreceksiniz. Bir de aceleniz ne? Ya zaman yok şey diyor buraya diyor ya tamam da Bali bir yere kaçmıyor ki. Her zaman bir gezin deme sebebim bu. Bali'yi ilk önce bir tanıyın. Belki sen araştırmadan Sanur'da yatırım yapacaksın. Daha sonra yukarı Kintamani tarafına çıkacaksın. Vaa burası tam benlik, burada böyle yapılırmış. Böyle bir açık var dediğin zaman ne olacak veya şey olacak. Yani bence hep bakın geldiğinizde ilk olarak Bali'yi turist gibi, turist gözüyle bir gezin. Bu size birçok şey katacağını düşünüyorum. Hemen bir bölgeye karar verip de orada bir şeyler yapmaya çalışmayın. Bu arada şunu da belirtmek isterim. Zaten burada turlar yaptığımı birçok videoda söyledim. Bilenler de var. Tabii her zaman kanala yeni katılanlar da var. Burada kişiye özel turlarımız var. Turistik amaçlı veya ticari amaçlı gezilerimiz de var. Aracımız VIP araç. Wi-Fi ile birlikte her şey mevcut. Şoförle birlikte siz Bali turu yapabiliyorsunuz. Artı ticari bir görüşme veya ticari bir gezme istiyorsanız da bunları da organize ediyoruz. Böyle ihtiyacınız olursa bana ulaşabilirsiniz. Şirket kurulumu, oturum alma gibi işlemlerinizde kısa sürede güvenli bir şekilde hallettiğimizde tekrardan belirtmek isterim. Eğer bu anlattıklarımı ileri sararak izlemediyseniz birçok şey size kattığını düşünüyorum. Bu dediklerimi ciddiye alırsanız, ona göre davranırsanız emin olun hem cebinize, bütçenize çok işinize yarayacak hem de daha az stresle burada daha iyi ilerleme kat edersiniz. Onu da belirtmek istedim. Bu video buraya kadar olsun. Bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Hepinize Bali Adası'ndan selamlar ve sevgiler. Yıllar beni yollara koydu, ben tamamladım durdum gel, yok bize hiç engel. Yol arkadaşım olsan ki zaten böyle güzeller.